Nyob zoo, kuv yog niam tsev qhia. Zoo siab nej tuaj nrog peb nyeem ntawv hnub no. Hnub no peb nyeem phau ntawv Los peb mus de txiv pos xiav. Nyob zoo, nyob zoo, wb yuav mus de txiv pos xiav. Los peb mus de txiv pos xiav ua ke. Peb de tau ib pob tawb puv. Peb muab cov txiv pos xiav yaug dej. Wb nyiam noj txiv pos xiav zoo li cas? Wb nyiam noj ncuav khob nrog txiv pos xiav. Koj puas nyiam noj li no thiab? Wb nyiam noj taub ci nrog txiv pos xiav. Koj puas nyiam noj li no thiab? Wb nyiam noj ncuav kib nrog txiv pos xiav. Koj puas nyiam noj li no thiab? Wb nyiam noj txiv pos xiav nkoos nrog nplej. Koj puas nyiam noj li no thiab? Wb nyiam noj mis nyeem qaub nrog txiv pos xiav. Koj puas nyiam noj li no thiab? Tab sis wb nyiam noj txiv pos xiav siav tshaj. Koj puas nyiam noj li no thiab? Zoo siab nej tuaj nrog wb mus de txiv pos xiav. Sib ntsib dua.